kapagmasan king mal a pasyun ning Ginu tang Jesucristo, manalangin tamu para karing sablang magsakripisyung mamasa, mantabe at makiramdam king pamipasyag king pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu para king kapagnasan, karing kapagnasan ding sablang tumagun at mamasa kaniting mal a pasyun. Uli ning lugud nang e munanu ning Dios kekatamu, tinubud ne ing bugtung nang Anak bang maging metung kekatamu. Uli ning sapat nang lugud Jesus kekatamu, pepaylasa ya at mete para kekata ngan. Kapamilatan ning keyang krus, mikabus tamu king upaya ning kamatayan at kasalanan, at kapamilatan ning keyang pamanyubling mebie, mibangun tamu king metung a bayung bie, kambe na para king Dios. Pamamasa king sulat karing Hebreo. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus, midaun yang panalangin, at menigapu yang masikan at menangis arapan ning Dios, a makapagligtas keya king kamatayan, pauli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista man iya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning keyang kasakitan, at inyang meging ganap ne, iya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karing sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpang atsu banua, tinubud me kekami ing Anak mu, uling kaluguran mu kami, at buri mu keng iligtas. Kapamilatan ning upaya ning keyang krus, kinabus mu kami king kasalanan, at paintulutang mibie-bie aldo-aldo alang-alang keka. Bendisyunan me pu iting banal a krus at ing mal a pasyun. Bustan mung ipaganaka ra kekami, king i Jesus mete ya at sinubling mebie para kekami ngan. Saupan mu kaming mamusan aldo-aldo karing krus mi kayabe na, at tuki keya king pamanyuyu karing aliwa. Aduan mi ing grasyang iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen.